Kiambo tekieno ko eno onto no kango wa kongo nyantotela mono amwane no mono anleki eno mono kundeno mono ante kolo mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ay geza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kinamvudi mbuta awe kakaluna mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi mambote diambu ngizimokene na uno dina kikilu diambu diampasi diambu diankenda diambu kikilu diatomene kuntokanesa ingeta nanga eya elumbu ya onsono luta mona mwamunzila miasinga mieto makele kakavo wenda wiza kewauna kokeuna komwana uvidi di umone kenekewa mama inga kamakele muna mwaneto wankento nduna wavididi kuna nchi ya Canada yani ndio to kelevo manta kulumuka di diano kikilu kekele moneke na diakako lumbaki sakaka kadingu dingina kele yakala kuvu ongi tatulu kakaka mnamvu kumie yezole kumie tatu kumie ya kumie tano yadi utila ngangi nayo mwana amvu wa makumole yemosi ingeta idina vo kekele monekako kinavo ingu dingina diambu diodo kikilu mpasi diatomine kumvanga diakumbanisa kikilu ngolo munitu diakumbanisa vo emvovo munanwa munagwa dilu kiangudi kinakaiza vano vovo mwana ametuka kia tatu kita moneke na kuuno uno kia tatu ngitavanga kine kiaki ilumbuka dilungisa volumingu kita monekako idina vo ozono wao zono kia kele kia zole ikia uvo ba mweneni tu ya mwana kiongolo mwana kakele diaka moyoko kanti ediambo diodio kikilu kina diakele vo manta kulumuka kwe ikene kita monika kwe kwe ikena gyufu zakaka tokele kudi yuvusa kanti ya mwene kikilu ndonga ya wantu ya tomene vanga ini ya ingi wanta nkakakutu bakituidi ediambu dionga sentaka mwananke nto mmotsikuti ya mwene vo yani kuna ngola kena yani vo kamono mwana ketiwei kaka banete kuna ngola kaele tekelwa talampangizame oyene lukutu landanga lutusadisanga kadi ediambu diodio diambu dina diambu diampasi ediambu diodio munatuma dio mona diambu kikilu diampasi kikilu dina kadi munamona vongu dio vovele vo mwana yani mmosi kaka uta mnazingu kiani mmosi kaka kangole ko mmosi kaka uta mnazingu kiani kinakaba kuvumu kia mwana ndioyo munamvu wa kumie yesamba nukakala okunzo amasemani ngudiani osediani bamvetele kumbazi oyakala mpe wangimitisa ukazole katambudila kwa nizitu kia kinako yani mmosi wanwana yo mwanani yatemu mulumbu kia zolevo mkia zono ilumbu kia zole omwana kaizi vofeso afo kamoneke nevo kadika mwana diaka ko nitu kaka ya moneke nevo nitu imoneke ne wafu ongudie ndio yo onoene kikile mvita ka tangiso mwanani kantendonga ya wantu kikile ya vovele mambo vo ankaka bambokelele zo wadi angudi osisi dio mwana kenda kwanda ankaka mama yingi mainga nanga kutu mfuka kakele yao yani ngudi idiadina ka omwana kavondelo pangizame umuntu vo mumpasi kala kena keluizi kudi kilanga dia kampasi vanantando ampasiko disu dimosi kaka uditula vanafulu kyangu die ndioyo wakalange mwana nkento wakalange mwana yakala ovo disu dimosi kaka omwenanga edi ankaka diafu kwa nikala dimosi kaka asala diao wawedi odimosi diaka dizibuki kwa okuminivo se tombe mutombe kaka izingu kyangu die ndo ayuna zingu kyangu die ndo ayuna mono kinavo ingu dingina kya izidi vanga kwa me live ko yabaka ekini kya mwana ya nami ko kuni mangiza ngizamo vovela kadi diambu diampasi idi tu di divana fulu kyangu die ndo ayuna
Kazoe kwa mikuza vanga ekini ko vava mpasivo ya monika kaka. Vene mama kaka kikilu vo malue ke talanto mamuta dilanga sungula kutu vo zingu kia muntu meta vovela. Lufua lwa muntu kimeta vovela. Vo kitomene za kwa meziku kia diambuko. Kilendisa kuiza kwa wantu kaka bekuizi la kaka. Kamone kakaka. Kavova kaka. Yani nki. Yani otomene za kazaya kufukalemiza. Omuntu kutu kinakakala moyo ngatu kutu kwanza ya kwa kukokanti ovo widi kaka vonengandi ofuidi nengandi ovididi wantu wa ubaza ya kene mono twakala yani twasansuka yani mono ntomene kubaza ya mono mpanga ngudiani mono mpanga sani mono kikilu itwasansuka yani kembote kweyoyo tutusadisanga tutusadisa kaditala kakenza ya mvimba yemindele batelama kani kutu vokize ko keti batela mena mpe munaludi eketi munaluvune kanti batelama bavovela mumuna yini omwana aviditi omwana eto kadi kina vo mwana zunga kia Afrika kaka mono mpe kwa Afrika kuyatuka mwana eto mono madi ya kikilukele akalavo ongeta tulu kaka nyanti kidio ongele gimita omwana ndo bosi ya di kala omwana kikilo mfu makumole ndambo mpe mwa munzwane kelutadi kwano kikufikia kiko idi navo dodoko lo yeno lukutu la ndanga volu wide diambo kelukadingi enzakiko za kwenda vovela ovo za kwenda sonekena kadi keluza yanga komasono momulu sonekanga emvovelo zeno luvovanga keluza yanga nkonkia diambo di kwenda vanganga mnazingu kia muntu zingu kia muntu ankaka kikule zingu ya mana kwa nikake mpile ya ina munakuma kianki munakuma kiamvovo ankaka badivonda idina vongu ndio kikilu tufete kumvane ngolo za sambu ngolo za mama onzo no kadwaka sidio sefua kwa telama kwa nikaka kwa mwana nkento disu diani dimo sidiele omwana nikavangide ngolo ensoni zani za kileke zele kwandi idinavo mpasi kikilu ngina za munantima ngizi divo pasi ya luvoveso yeno lukutu landanga yeyeto mpedi akampe tukuza vangange yini mpasi yeno lwalanda ndete waentiko vovo diambo mono madi ya kikalanga yentinu swalo ko diambo kitatoma dio bakisako weidinina ngizi dikaka ndemese ngizi vofa kizolanga oko idinavo tutoma talanga tutoma fionkono na ngankyamambu tufete vovo nkyamambu tufete ketulendi vovela nkyamambu ketulendi vovelako idinavo imoko ngizidinge kiao mulumbu kiao numpasi vo yatuvana kaka elongyo yetu tuvanganga eyini yeyeno lukutu landanga tusalazi ananga vo mwene vovo diambu diampasi dinavo bakenkenda za muntu ndo ayuna vuata zonga sengege zinabokelelo amuna kimputulukezo vo aimpatia ulenda kuditula vana fulu kya nkuwako bakisa mpe mpasi za nkuwako bakisa mpe engindu za nkuwako isao zinabokelelo amuna kimputulukezo vo aimpatia yoyo ntondele